Osato. Dọmọ. Surprise, surprise. Iye ye. Oye se. Oyo. Dọmọ. Epa la ọsẹ mwẹ rre owa. Ogiri. Ẹ o, ẹ rre owa. Oh. Ọ ma tama mwẹ iran kpa ye owa rere na. Ẹ na yi. Wẹ ka be wẹ vbe dia? I te tama ẹn. Àwọn yẹn kpa ẹ, ma wa kpa yẹn si. Ọ ma, rrie owa. Wa kpa vberriọ a. Wa i mọ ira. Dọmọ. Ẹ, eto mwẹ ne kherhe, wẹ yo ta. Ọ ma. Ẹ, eto mwẹ ne, a tobọ vbe kpẹ. Dọmọ sa. Imọse gbose. Epa. Osato. I te gu mwẹ ogere gu guẹ, mẹ do ni do su obọ. Ọ te tama mwẹ o. Sokpan I na tama ẹn wẹ ya ro ẹre. Ya, imose gbose ma i ro ọ yi. What you thinking for? A vbe ro ọ yi. Vbene imẹ ye, imẹ ye, mẹ wa wẹ ọmwa nẹ. I vbe beat around the bushness. I wa hama ẹkpa, I wa hama ẹwẹ ghe ne gualọ. Ọ ye mẹ jo yo na hama ẹwẹ, I wa wẹ wẹ wẹ, wa i ha ẹ. Epa. Epa. Wẹ, vbene I ya kpọlọ. Vbene egbe mwẹ wa ye na, ẹ ya wa vuọn. Ẹ ya vuọn. Epa. Eni mẹ vbe ya like emwi ne ọ kpọlọ ẹn. Ẹna mwẹ kha, ma mwẹ ọ wa de yọ zẹ. Ikpẹ didi fia khẹ emwi, ọ wa de yọ zẹ. Ni mẹ te ka wẹ ghẹ mẹ wẹ, emwi ne ọ kpọlọ mẹ vbe like, rhunmwuda mẹ vbe kpọlọ. Emwi ya fẹ ru ẹgbe. Emwi ko wẹ rri fẹfẹfẹ ya wẹ nu ẹzẹ ẹmwẹ ne ọ kpọlọ. Uwẹ ke mẹ vbe like. Like wẹ gbe, I will do for it. Ọ wẹ a sẹtin gba oghi mẹ. Wọ si ẹ yi. Like igho. U like igho? Iya, mọ igho, ta yi mẹ ya de emwi, mọ wa igho zẹ. Mẹ ke wa kha na nia. Mẹ a ya kue nọ. U ka sa yọ nẹ. Ka sa yọ nẹ? But I gha rhie vbene wa kue yọ. Pay for my ears. Kpo mwẹ, ne u ya wẹ mẹ gele wa mu egbe zẹ vbe okpia nọ, emwi ne ọ gualọ. Vbene uwẹ ye, mẹ wẹ vbene uwẹ kpọlọ egbe, kpọlọ odọ ni. Emwi ya fẹ guẹ, emwi ne ọ kpọlọ egbe ya fẹ ya sẹ gba hara. Ẹ mẹ vbe like, rhunmwuda mẹ vbe kpọlọ ya hara tu. Ẹ ya wa ho epa. Owo ni ghe. Oyo mẹ vbe hu e. Dede, you are we get seriousness for you. Dede. You are we get wa serious. Kevin o. Miẹn, do ya dẹ ice cream. Iye, ọghọ mwẹ. Ew. My love. Iye, vbene uwẹ ya kha wẹ ọghọ mwẹ, my love, ya ta ni, eh? Ọghọ mwẹ. My love. Ọghọ mwẹ. Ayọn ne ọ gbe mwẹ. Mi ayọn ne ọ gbe mwẹ, mi. Sugar. A i la wa kere a ke miẹn wẹ. Ẹ o, epa. Ya wa ya de na ice cream, ẹdẹ mẹ ke na mu. Tobata mwẹ egbe ghere. Ẹ o, epa, ya were gbere. Ẹ o, ni mu la kere, ye, da were ghere. Ya were gbere. Gbẹ mu la le. Mama. Mama, sir. A ghi mẹ yi, a ghi mẹ ogbẹmudia, a ghi mẹ, a ghi mẹ. I ghi wa otọ ho wẹ, ọgho rẹ, a i mọ sẹ. A ghi a tie mwẹ yi. Mẹ a ye ukhiẹ ẹvbo na. Ọgho rẹ, egbe wa dede mwẹ. Sito. Hey! Sitoski. Ogiri wan. Sitoski. Ah, Sitoski. Oje. Eya wa ma. Owa wẹ ke wa de na. Eh, coming from my home. Ti gha gualọ wẹ. You no see me for house. Eh o, the spirit wọ rre owa, no see me for house. Ko, oje. Oya kede. I was very, very coming from a busy place. Flomala. I was very, very coming from a busy place. So me wa we. Uye we na hai. Iwẹ. Only 5,000 naira nọ. Eh, you, no time to waste time. Wẹ kẹ, ah. 1K. 1,000. Why you? What for? I ma understand. But wẹ mẹ rhie 5,000 naira ne uwẹ, you giving me 1,000, what kind of nonsense is that? Ẹhẹn, ọ na rhie 5,000 naira mẹ, ne I wa gie nene 5,000 naira I rhie nuẹn. U try. Erha, my papa no tell say I dey ash. He no tell say get dog for house. You know, my papa no tell say get dog for house. Ọ ma tama wẹ ọmọ kita wa. Like, wẹ, mẹ hia rhie nene igho ya nuẹn a? Ọ ma rhie 5,000 mẹ, rhie 1,000 mẹ, ma ya. Go, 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 go. Wọ rẹn iwinna nọ. Ya rriọ. And when na your breast I for start to dey chop you. No, but come try am. Come on, chop am na. Mẹ. Go, go, go. 1,000. Ọ rhie. Remember, 5K ne girl. Me asking for 10 naira, we no. Man, you go gbẹ na, me meet you at all. Give me this thing today, make I do the tell me say I wan go buy 30, do something come. Una oga mu ne suma ye wẹ. Ọka rre fan, uwa na wa na kue. Iko wa vbe give you carry no way me fo. Let me first on the father. First on the father. Me I dey have this one take come my ear. I be cut o. You dey craze, you dey gbera. You don me. Well, one guy oga na one road I carry all of una follow. Oh, I thought my job. I don't like this work. I don't like it at all. Hi. Ogiri. Ọmọ mẹ ǹjẹ́ náà. Ó yọ ọ̀rẹ́ yóò bọ́ sí mi ọ́. Agbọnsa, I ma sa wẹ wẹ rre ma. Emi ò nẹ bọ. Agbọnsa wẹ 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 tọ. Ọsẹ mwẹ Osato. Ọ gu ẹguẹ bọ. Ọ wẹ ọyẹn wa ghi ma ota na. Ẹ wa de nia. Wa gua le ba, you know that. Amen. Ni family ọ. Wa rrie ẹki. A rrie ẹki. U ya di yan ni gbe ọhọ. U kpogi. U yọ ye ọgiọ ọhọ, u ju ma ya họ. Ẹhẹn. But okay, I must have a my story. Must have. No, bro. Ẹ, wo mi wa gbe. Egbe ọgua. Ere wa wa. Anyway, I ko le khama ẹn wẹ, ya gie ọmwa. So, mi so ro ikpa wa re o. Ẹ, wa ya rrie ma sọ. Ore wa kpa ya fi ma ni khẹrẹ. Boy. Ọmọ na yan. Good boy. Ema wa do rhie ema wa rhie paracetamol ne yo no rẹ gbe. Abi ema ya lẹ nuẹn. Suko, cut this man to open this thing first. Suko na, I buy biscuit, come. Eh? Ogiri. Hey, Baba. Ai. Ena. Ai. Ogiri. Uwẹ ẹ na Osato die owa. Yes. Evba ni wẹ ne u le ekhọe, ya ye u lele ekhọe nẹ. Da ọ gha rre ma miẹn evba egbe khian ọkhọ. Ẹ, baba, ghe vbe nọ rrọọ vbe. Vbene imẹ ye na mẹ te wa wu si te la yan mu da. E fever wa mu mwẹ, fever. Ẹ, mo na de mu na. Fever, fever all of them. So nene igho na ya do mwẹ. I do buy medicine. A ma gbe na rrie hospital na do a rrie chemist area. Ẹ o, igho ni mẹ, gu mwẹ, orhu mwẹ wẹ ta wẹ, igho ni mẹ rre ne u ya le evbare ke Osato, wẹ ya do khun wẹ ni. Egbe mẹ rran wẹ, a wẹ ya do khun wa. Mama gba guan sin, nene igho mẹ a da uhunmwu imẹ guan ra. Oba ta. Vbe wẹ na Osato na rre, ọmọ ne vba wa, egbe khian khu wẹ, wẹ na igho ya do khun. Uwa hu te wa ma sẹ. Yes. Ọ kẹkẹ ne u gha ghọghọ mẹ ra gban si talk to you. Wẹ na ghọghọ na. Osato. Ogiri wa khin. Imose ogiri ose. Ye khuera wẹ. Agbọn ra na tọ, mẹ te wa tama erha imẹ na wẹ ke wa khian la o. Wa ghẹ, I te kpa sin, I na rhie igho ne ọ le evbare ke wa ne u miẹn wa rre. Wẹ nọ nẹ, ẹvbo ne ọ ma miẹn vbe le, yo le otọ khẹ wẹ. Wa rre ghẹ. Ẹ gu mẹ, ẹ o. Ogiri. Evbare mwẹ vbo? Ah ah, wẹ vbe deba erha mwẹ a? Joanna. Unu ọ gbuẹ. Emwi ọ lọghọ, u mwẹ mwẹ. Ẹ gu mwẹ tuta ya wọn, u zua. Ya nọ wẹ, mwẹ wo, u vbe deba gbuẹ. Usado. Can I even talk, sir? Can I even talk? Usado. Wẹ sẹ yan. Na wẹ sẹ yan. U ma bẹrẹ nọ ye nẹ. Wa ya ota yan, wa ota yan mọ. Lao. Lao. Vbene a kan ne wa sẹ yan, na fo yeye. Baba mudia. Ya la wa. No me na ba to tell you, see. Excuse me. Abo a la wẹ gbe wa gbọn. Don't touch me. Ẹ bọ ye ni fẹ egbe. Gbe gha khian. Wẹ, ogiri, ẹ wa do gha khin gberra gbe. Mẹ khian ye na, wa mẹ gbe mẹ. Evbare rrọọ, evbare rrọọ, evbare rrọọ, evbare rrọọ. Ya la wa, evbare rrọọ, evbare ya fẹ gu enu, ya la wa mọ. Ya la wa. Evbare ni rrọọ. Sato ọrọ dia. Ese ate mana mana. Evbare rrọọ, evbare wa gbọgua. Ihi. I don't like how shit what you do. Oh shit, I want to. Rama, you know, why you give me better share business with me bring? They just me put. Ewo! Ewo! Oh, Sister Dede! Hey. My brother. Bring back, bring back, bring back. Hey, boy, is there? Tota! How is Baba now? Ayo, fi come for, come, How is Baba? Christ that one. Oh. Go, go here. Oh. Uye mose mose. Wẹ se, thank you. How is that one? When did you come back from school? Bẹ́ẹ̀ o, you bad head. Although you want to marry, I want marry your father, I want marry our pa. Eh? Yeah. Really? Sato. I want to know where I am, me. Bẹ́ẹ̀. Ọmọ mi nọ ita unu very confused. Esther, ẹ vbe rriọ, wa like ra. Eh, ẹ ma tọ ne wẹ gele wa like rre mẹ. Mama? Eh, school oyi. School ma. High school. School is fine, brother. Eh. Oh. So, that's why school now. Okay. Wa ya rri u. Lele ne wa rri u. Idi u. Lele wa rri u. Ọ wa like me. Ẹgbẹji. Ọba Edu wa dey mẹ. You people see the beast in me. Don't worry. Baba vbe rre ban ni, ọ vbe do rhie awẹ re. Meet me outside. You meet me here. Baba gbolẹ mẹ. Tobọ rriọ ẹre. Wọn gbolẹ mẹ. Osato mọna, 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 mọna. Imose gbose ni ya yo. The mannerless human being. Eyo no, oyo mẹ diẹ. Gbekan, gbekan ogie ọta. Oye. Wẹ. Gbekan ogie ọta ke mwẹ. Tota ma diẹ, tota ke mwẹ ma diẹ. Gbe kue rran na. Tota ke mwẹ ghe ne họn no mu gbegbe, gbegbe, gbegbe kẹn. Ma rre, ma rre ọka. Yẹrẹ, ẹ ma ko ya rrọọ ra, ẹ gha mẹ ọka re. Wọn na dọ na. Ẹ, okhuo ni ye, iya mẹ, mẹ gu dẹ ban. Osato mọna mọna. Ọna Imose gbose ni ya yo. Ẹ, agbẹmẹ ti di ẹ, wu gbegbe. Ya ye kpọ. Ọ ye die, ẹ, wẹ gbe. Yọ yọ. Nuwe da ye, ọ de di sin yi. Ọ ghi a ru ẹgbe. Da yi kpọ, erriẹ wa da yi zẹ. Avbe ne ọ miẹn vbiẹ. Okay. Eno ẹ de nọ lọghọ tiẹn. Yeah. Ọ mu gbe, ẹ ya ma, ẹ ya ma ye na. Ẹ ya ma ka ya la wa. Ẹghẹ na. Tata, wa. Eh, my dear. Na ye wẹ ya. Wẹ, ọma ni mẹ tẹ, ọma ni mẹ tẹ mwẹ. Ọma ni ma. Ọma ni ma tẹ mwẹ. Ẹgha ma ye na tẹ mwẹ. Ẹghẹ na, u vbe ya mu ẹko. Agbọn mẹ ne ọ rrọọ na. Ọna weather for two. Oko mwẹ, madam ma, hey, imose gbose. Osato mana, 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 mana. Mana ẹ wa. Ew. Diọ. Ah, ah, Itohan. Itohan. Ah, oye se. Oye. All things are there. Ah, Osanobua. Uwẹ wa chan dede wẹre. So last week he came school. Kọ. E baba o. Baba rọ. Kọ. Ẹgbi o, mo ta ni a nọ wẹ o. Osato, wa wẹ Osato ye nọ. Osato. Ọta nọ khẹke ne uwẹ nẹ mẹ wẹ, di ma Osato, di ma ma rre emwi. Rhunmwuda, ovbi ẹre kherhe ne ọ ma kpe egbe na, mẹ na khama Osato na wẹ ne ọ ma rre emwi, ọ na kue yọ. Ah, and Osato vbe kha wẹ iran vbe ma rre na. Osato. Ẹo, ẹo, ẹo. Ma ya ye Osato, Osato. Ẹ ke school re. Ẹ ya ẹ wo Osato. Erha mwẹ, ọ lele ya nọ. Iya. Vbe wẹ Osato, ọ si ọtuẹn ne kherhe nọ? Ẹ o, ọ si ọtuẹn ne kherhe nọ. Àwọn èèyàn rán mi rán mi. Yo. Oh, vbe a ghi ru na, ẹ ma ta wẹ tama imẹ na. Ẹ vbe na o. Ẹ vbe na o. But u mẹ mẹ a dene, vbene a khuẹn space. Imẹ mẹ o. Imẹ mẹ. Because ma Osato ma sikẹ gbegbe. Ẹ i si amwẹ na, imẹ rre agbọn na, imẹ ọ khian rre amwẹ. Ọ si mẹ ne ọ si mẹ. Ẹgba. Tohan. Vbene u ya ta na na, ọ rhie ma wẹ u gele wẹ ne erha. Kakabọ na, ọ si hẹn vbe erha mwẹ. Erha mwẹ na yọ biẹ mẹ. Uwẹ vbe erha mwẹ kakabọ. Wẹ, sokpan ni wẹ mu rre na, wẹ ya ye ọgba nọ. Ah, ọgba nẹ, Osato kpa nẹ na. Ọgba nẹ, Osato kpa nẹ. Ọ ma. Ọtẹn mwẹ erha mwẹ a wua. Ọ ma. Emwi ne ọ sunu, wẹ rhie ne ọ bu wẹ nẹ. Ya tie uwẹ. Tie nọmba wẹ. 0708 88. 88. 56. 56. 79. 79. 41. Ọ ma, ya tie uwẹ. You like it? Ọna ma tie chop life. Demi, demi, demi. Ya. Mẹ rhie fry meat na vbe mọti na nọ, ọ rhie mẹ ma sukọ. Vbọ sunu? Iran ye ke ma ye na ye. Egbogbo. Iran wẹ ne ima rrie owa. Ọmwa rhọkpa rre owa. Ọ yan wa na vbe na. Jimmy. Yeah. Hello. Hey! Sato. Osato, who is this? Do wo ye khara da, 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 da. Do, do wo ye khara da na, Sato na. Sato, u wa fu, u wa da gbere. Hello. Ma, wetin you be? Ọtẹn, erha, ọtẹn ye mwẹ, ọtẹn ra. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Yare amẹrẹ. Ọ wa fu wẹ wa da, wa, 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 wa. Somebody tell me what's going on here. Ọtẹn ma hin. Ọtẹn, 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 wa, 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 tie. Ọtẹn, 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 wa. Ti wa de ọtẹn yo. Sato mọnamọna, u ma nu wa nẹ. Sato mọnamọna, u ma nu wa nẹ. Somebody tell me what's going on here. Wa ba mi dọ. Wa mu wa struggle to death. Struggle to death. Sato. Ẹnu wa dọna. Bẹbẹ kulu ẹ. Sato, eru wẹ kulu wa. Eru wẹ kulu wa. So, u ka wẹ de yi Sato. Sato mọnamọna, u ma nu wa nẹ. U wa ma nu wa, u ma yi Sato. Sato, iye mẹ wẹ a gbọdọ, iye mẹ wẹ mo gbe ayo wa. U wa fa fa wa fa da evu. Ẹ, wa ya o. Sato, wẹ wẹ. Eke ni ẹsẹ ke, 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 ọsẹ ke rẹ wa fi o. Ọsẹ de, ah, yeah. Awa gbo ya. Awa gbo ya. Wẹ wẹ. Ya fi vbe fẹlẹ tẹ wo wa. Gẹgẹ, go and pack things. Isa, comot for here. Take it. Pet ọghe kẹ ne ima miẹn, a na si pet. Ima miẹn pet ọghe nọ rọ. Wẹ, wa ya ẹre. Na pa wo. Wa khin bẹghe wo ni sa. Follow me. Emi ọ gu ẹ, mẹ. Grace will kill your father. Mọmọ ti mi, mọmọ ti mi. Mọmọ ti mi o. Grace. Oni ọmọ na, ọna. Mọmọ ti mi na, ọna mẹ. Oni ọna, ọna. Grace. Hey. Uwẹ vbe ru si? Eo, uwẹ se, eo, uwẹ se kẹrẹ. Ẹ, ọna ẹre na, uwẹ se, uwẹ se miẹn, uwẹ se, iwinna ne u winna mẹ, uwẹ se kakabọ, wa kpọnmwẹ wẹ. Ọgba, ima ẹvbo ma ẹmwẹ. Uwẹ se, eo, uwẹ se o. Baba, I ma gha ma wẹ. Ẹ wa ewe gha ghẹ, I ma ghi yẹn, ọ kpẹ ne iran wẹ ne Ẹdo do sẹ ni, Ẹdo ladian ni do sẹ ni. I ma gha ma wẹ ne Osatuma. I ma gha ma wẹ. Ẹ ọ si wẹ. Ọ na gha ọse mwẹ, I ka ma wẹ. I na wẹ ne zẹ wẹ, rhunmwuda wẹ, uwo ne uwa mu ọmwa. I na si wẹ, I na wu wa. Wẹ ẹ mu wẹ guẹ yẹn guẹ. Wẹ gha ma, wẹ bu tẹ tu. Ẹ mi ni guẹguẹ. Because I get to wẹ nọkpa o, nọkpa o, nọkpa nọ ne uwẹ rhie. Because irẹn wu, u ni dọmwa vbe egbe. Emwi ne I ye wu ne ọkpẹ ni, irẹn wu ni dọmwa vbe egbe. Ena wu, ena si wa, ena wu ni a wu wa. Ti u bẹghe enia. Ma bẹghe enia. A rhie ye wọ gie rre. I ma tama ẹre ẹghẹ ni. I ta e. Ebe ba gu mẹ gu gie wẹ a mu ẹ. I ta e. Asa. Ta e. Baba la, baba gbọdọ agbọn wẹ, ẹ ya rre yẹn nọ. Ẹ te wa rọ. Ẹ wa ẹ kha e. Ya, ya, gu mẹ ya. Gu mẹ, gu mẹ ya, gu mẹ, gu mẹ. I gualọ vbe o. I gualọ vbe o. Ẹ ma ya ghe Osato vbe, Osato tei, tei, tei. Ọ gha lele ya khian. Ọ gha khian mu nọ na, ọ mu ne Peter, ọ mu ne John. Wẹ ye Osato ye, wẹ, mẹ ghe ya je, ẹ ni mẹ je vbe school. Mẹ te mẹ wu vbe school. Ẹ ya se wẹ nọ. Ẹ ya se mẹ. Akpọ ila wẹ wa gbọ. Ọ sẹ na u ta ta ma ta ni, ọ se mẹ. Ẹ, ọ mu gu ẹ, ẹ mu mọ, ọ ti gbe vbe. Ẹ mọ mu nọ ẹ. Ẹ mọ mu Osato nọ. Baba, wa la. Ọ mu nu wẹ. Ẹ mọ mu nọ. Ba gbe.